Ka lehkmen Christmas ha Jowai kamwa jooh mon na uwi u snem cha uwi, ha uni u snem leh da man ko kawa chongchit kawa phooh wa pheiñ, deiwa mih ki hajar ngut wow lehkmen ya ka sngi kha u Jisu Khrist. Ka Lai Chaad Christmas toh kawa da sdang hadien wa kut ka seiñ sngi ha jar jar ki balang nadooh ka Balang Catholic, Balang CNI Jowai, Balang Presbyterian Jowai, Balang Presbyterian Khimusniang, Balang Presbyterian Thadlaboh, wa ka Balang Presbyterian Mynthong. Ha kani ka lehkmen da synran lang da ki kari wa tem ya ki sur Christmas, deiwa yarwai lang ki paidbah kamjooh i kmen i risa. Ka por Christmas da man ko leh ka laad wow yachem wa ki lok ki jor, i yoh laad kiwa sah chajngai wow liwan, yow emlang wa kiwa ha yung ha sem, wa iwa kordor dooh toh yow wanrah ya i maya para bru, i map kylliang, yow em i suk i saiñ. Glory to God.